Watwi kwbang phaimani bagwi Kerala ni Wayanad o landslide wngmani bagwi kwbangma lukurokno deramungo kwlaijak. Kwrak salni hor kuthugo abo hai patimung patikha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, landslide wngmani bagwi 100 jona lukurok kwchajak patimung thaio. Borokno patimung thaini simi bobo hai khe tikhlai tubunai, aboni bagwi samungo yak phwnangkha naikolnairok. Kirima swngsa landslide ni bagwi kwbangma lukurokno thwimanibo koktwmani bisingtwi sawi mankha tei sago dukhu mannairokno dakti khe khosawi ganani sakam nogo admit khlaijakha. Kerala ni montri okra Pinarayi Vijayan bo patimungni phaisingo kaham kheno naikolwi tongkha. Patimungno sai mankheno Kerala ni montri okra bai phone khwlaiwi kok sakha montri bokhorok Narendra Modi tei sai mankha koktwmani bisingtwi patimung thaio thwi thangnai lukurokni nogo 2 lakh khlaigwi rang chubachu rwjaknai. Tei Modi sakni X handle o post khwlaiwi sakha, Wayanad o landslide wngmani bagwi je lukurokni langma chokha borokni phaisingo kha khammung yapharo. Tei je deramungo kwlaimani no twiwi Kerala ni montri okra no sakha je mansa kendroni simi chubalainai hwnwi. Bureau Report, Kok Khorang.